Kasā Akhava Varivara, arui ngathor nawui kathar shimli chānrākahai ithum saikorawui manglāna darkar kasā kashak kazā Proho nana katheinei. Nawui raowuili shichinlaga matuimida, manglā kachivana chirchomri eina shimli hankhaung atam ngasāngasakmilu da Jishu Khristawui ming singda seihā kasānei. Amen. Saikorali ringkhaluiya ngathor hiwui ringkaphā salam da lushit tamida lei. Ithumwui kapam hi, seat kapam hi ushers bingna mathālāk eina khuihaimida lei, kha thālala ithumwui left shong khanukli leida khalei, khanukwui bench khani chiva nao kateo khaleibingli chikāmisei, yaruibing. Nao kateo khaleibingna nao pamlaga alungli zangpam, naona pera sāi kashok kazang kasā chiwui distraction kachungkha leiya. Chieina khanukwui bench khani, left, right khaniwui chiva nao kateo khaleibingli chikāmisei, kala ushers bing athum pamkhavai maleila. Ushers bingwui ot kupailaga zangpamkhavai maleila. Chieina nao kateo khaleibing eina ushers bingli zangpamkhavai haimisei kaji hi yaruili chitheingaida lei. Khararnaobingna mangā shong hili question sanghai shong tāmilu, khipākhana matāmana, ithum hi mangāli mapamngai jika. Mangāli pamkha shengmeida shāya, mathāmeida shengmeida theiya. Eina mangā shong pamngasakngailāka, khararnaobing mik ngazanda lei, khanā ngazanda lei, mangā shong tālu, mangā shong tālu. Thāda chithāda next Sunday wui einava ithum khanuk mangapaisei, kha mangā ngapaisei kaji hi yaruili hāngkahaina chi. Achon thang Monday to Wednesday, 3 days hi Women Society avangarābingna makhoklaga 3 days fasting sāhaira. Ithumwui church wui situation, church wui kashok kazang hiwui vang Varivarali pokakhui maningla apong katei malei. Ithum sākapai tarākha sāi, kathānabingli samphangkavaila tarākha sāi, kha china mashapmana, Varivarali kapo hina chungmeiya kajiwui ning phaninglaga ringphālāk eina kupsanghaira. Varivarana ithumwui seihā kasā ngahānkālākra kaji ithumwui shitkasanglāka. Aya Saturday, UTBC YFI wui 1 day leadership training youth bing hili leida khalei Imphal churches chishatwui yaron ngalābing kazipda chili ringphālāk eina ithum ngavāngarumai. Reverend Dr. Jolly Rimai inina resource person sālaga ithum yaron ngalābing tamkhangarum, shikhangarum atam ringphālāk eina khuikakā samphangai. Saturday kachida ithum shim shimli worship sāzatda lei. Thāda nawui shimkhurlila rārā sāra. Ithum seihā sāngarumlāksei, shim shimli zanglaga seihā sāngarum kajiwui aman kasak ringkaphā kachungkha leiya. J.B. Philip na kahāng, "Human beings are born with an inbuilt vacuum space in their hearts and a need to connect with God, the Creator, and that can be filled only by the love of God, and that happens in worship." Mikumo ithumwui wuklungli khamasai apam, khamasaiya apam akha lei jimo. Laga chi chipemlungra, kha chi khi eina chipemra khala jiakha, worship kaji himangna chipempai jida. Khangateina maning, worship china chipemra. Khi worship to? Nana meomali khokharum worship china chipemngai kha chipemra. Varivara, the Creator, nali kasema Varivarali khokharum china chipemkha chipemra. Khani lei. Varivara nali kasema Varivarali khokharum eina chipemra ka? Maningakha meomali khokharum eina chipemra khala? Meomali khokharum kaji eina ithum kachungkhana, oh, kathāda ithum thinglungli makhorumluilaga, meoma murtili makhorumluilaga chi sālapai. Chili kahāng maningmana. Yang ithum chi khi khorumra? Kha meomali khokharum kaji hiva, Varivaraliva nawui pheisāna chungmeihaiakha, pheisāpali chungmeida phaningda, nawui ning hi nawui pheisāli chungmeida horsangda lei jiakha chi meomali khokharum manana. Chida chi. Yang, if you worship power, you will become a corrupt person. Nana pangshapli, iya khangam shimkhurna, iya kharayanda, i pheisā tarākha lei, iwuili sākashap lei, i pangshap lei, i MLA wui family nda, i minister wui family nda, kachiwui pangshap akha khangam eina, nawui ning ngokthuilaga Varivarapali azingli hailaga nawui pangshappa chili chungmeida, ritmeida, machuk kahai atam tharanli, nawui ning hi chili chungmeida haikahai atam tharanli, na hi meomali khokharum mamina, chi kahāng sānpa. Meomali khokharum jiakha ithumnava, statue, amali khokharum chimangli phaninga, maning. Ajawui modern idolatry va khikhala jiakha, pheisā. Varivarali khamachuk atamna sāngmeika, Varivarali phaningkhaung atamna sāngmeika, nawui pheisā ungzangkhavai khamachuk, Varivarali, pheisāli kaphaning, nawui lan chili khamachukna atamna sāngmeikhala khani chi, phālā onyanglaga, phālā onyanglaga, pheisāli khamachukpana ritmeikhare jiakha, na hi meomali khokharuma mina. If you worship money, you will become a greedy person. Nana pheisāli khorumakha, pheisā mangli machukakha, na ngamarlāk kahaiya, karamlāk kahaiya mi ngasāi jimo. Nana pangshapli khokharuma mi, pangshapli phaningshonna pangshap chili nana shailok thuida lei jiakha, na hiya makhangatuna mi akha corrupt person ngasāthuihaowa jimo. If you worship sex, you will become a lustful person. Jidai, nana shuikhangashai mangli machuka jiakha, okathui ringkaphā phasāwui ningkachāng mangli machuka jiakha, na khamathang khamaranga mi onthuihaowa jidai. But if you worship Christ, you will become a Christ-like person. Nana Khristali khorumakha, na Khrista a kathā ngasāya jidai. Ang? Ai, iya Jishu Khristali khokharum eina chipemhaoka, chinika. Ai, iva, iwui pheisāli, iwui phasāwui ningkachāngli, iwui mikwui khangayamli eina khokharum chieina chipemhaoka jikhala. Meomali khokharum kaji hiva, amu chili khokharum chimang maningmakho. Murti chili khokharum chimang maningmakho. Kha ina machukda khalei, Varivarali henmeida machukda khalei khi leido nawui mirinli kajipa china nawui statue na, nawui murti na. Yaron ngalābingwui terms eina hāngsa jiakha, nana nawui phone mangli atam chungmeikharda meo Varivarali seihā sā atam makhuilākmana jiakha, nawui phone chi nawui Varivara onkahaila. Yang? You are an idol worshipper. Idolatry. Na idol, meomali khokharuma mina. Nawui leikashiya mayarpa mangli, nawui leikashiva mangli machuklaga, mangli phaningthai, phaningshonlaga, Varivarali maphaningunglākmana jiakha, nawui leikashipa chi, nawui leikashivapa chi, nawui murti onhaidala. Chi nawui murti dala. You are an idol worshipper. Mamayākahai zangla. Chidai chi. John chapter 4 with 23 to 24. Azarva Urmilana mathālāk eina shenglāk eina pāmihaira. Khamashung eina khokharumabingna Avāvali manglā kala khamashung eina khorumki kaji atam chi rārāli, chi arui hina. Rārāli, jihailaga, katharan rāki jido dang rai jilo. Kha rārāli, chi arui hina. Now is the time to worship Him in spirit and in truth. Aruina, akhama, ngaraikahai atam maleimana, arui, nawui khokharum hi mamashungli do, kaji chili kahāng sāna va. Chi arui hina, kaja Avāvana ali chithāda khorumngasakngai. Verse 24, Vare hiya manglāna, chieina ali khokharumabingna manglā kala khamashung eina khorum phalungra. Ithumna pāching kaja passage dai, shāshon kaja Bible verse dai. Vareli khokharum kaji hi manglā eina khorumra kho, khiwuivang khala jiakha Vare hi manglāna. Jidai ji. Ithumna Vareli gender, ithumna grammar tamakha, English grammar tamakha, Vareli gender mamipaimana jidai. Gender. Vare hi masculine gender la, Vare hi feminine gender la, Vare hi neuter gender la. The Vareli gender, we cannot give gender to God. Vareli gender mamipaimana jidai. A hi Vare hi mayarnaona dala mahāngpaimana, shanaona dala mahāngpaimana. Vareli gender mamirarmana jidai, okathuiwui kathem thangmeina. Khiwuivang do? Because God is spirit. Vareva manglāna da. Jidai ji. Vareva manglāna. Chieina ali, ava gender hipaili zanga da mahāngpaimana. Kha Vare hina masculine gender sāda appear sāya. Bible kachivali avā akhawui role khuiya. Nganā zaklong manganāngluiya do. Ithumna theology li tamakha, God is spirit. Ava manglāna. Kha, He's not a created being. Ali ava semkakhuiya maningmana. Angels, kazingraobing hi, athumbing hila manglāna. Athumva phasā mavaimana. But they are created beings. Mangateimala hi, ngatei ko. Varivarā awui pāngna semkhui. Kha Varivarā ava manglāna, kha ali khipāna semkhuila, a khalattana ava leibinghairasai. He exists himself. Ava khalatta leibinghairasai, Varivarāli khipākhana masemmana. Chiwuivang eina Vare hi manglāna, chieina ali khokharumbingna manglā kala khamashung eina khorum phalungra. Bible li kapā atam tharanli Avāva Varivarā jida ji. Yang, Varivarā kaji hi masculine gender eina zatshona, appear sāshona. Avā, Avā, Abba Father, Avā kaji eina address sāshona, kha Varivarā hi manglāna kaji hi mamalaisa. Ithumwui English grammar na ali gender mamirarmana, mamipaimana, chi hi kahāng sāna. John chapter 4, 23 to 24 wui context hi khili kahāngla da kapā atam tharanli hiwui background hi yangakha, Samariawui shanaopali Jishu Khristana tui hi kahāngna, Samariawui shanaopali. Khiwuivang kahāngla nganālu. Samarianaobingna Mount Gerizim li khorumpaiya jida. Mount Gerizim athumwui kaphung akha lei. Samarianaobingna khorumvā apam. Mount Gerizim mangli Varivarā lei. Khangateili Varivarā malei. Kachiwui ideology, athumwui shitkasang. Chieina khorumra jiakha Mount Gerizim li vāphalungra, laga Varivarāli khorumra. Israelnaobingna, Jihudinaobingna kali khorum do, Jerusalem wui Holy of Holies chili khorumra, Jerusalem li. Chi maningla apam khangateili Varivarāli makhorumpaimana, kachiwui ning leiya. Aja ishi Tangkhulnaobing kachungkhana Samarianao thāda, Jihudibingwui ningphanin thāda, ithumla Varivarā hi church mangli khalei, khalei thāda, church mangli khorumkapai thāda feel kasāla leilāka. Yang, maningla chang? Church vāphalungra, church mavākha, ina hi kahāng eina church marālu thāda, arui nashi shimli khorumpai da kahāng maningda. Kha ina hāngda khalei pava, Varivarā hi manglāna, ava kazat pam kachivana, khalei pam kachivali a khaleina, a leibinghaina. Varivarā hili leihaoda akhama, hili Tangkhul Baptist Church Checkon li Varivarā hi rāthuihaoda TBCI li Varivarā maleithu. Khiwuivangla jiakha Checkon Church li tāthuihao jimu, machimana. Lamphel Church li Varivarā hi vāngarumthuihaida, Varivarā ithumwui khokharum hili nana rāngarummilu da invite sāthuihaomo, Checkon pashina. Chieina Varivarā chi hili rāngarumthuihaida, Checkon, Lamphel li, Langthungching li, Langkol li Varivarā mavāthua, machimana. Ha? Ava omnipresent hoda, omnipresent. He present everywhere. Apam katongali Varivarā lei. Chiwuivang eina Varivarāli khokharum kaji hi, Samariawui shanaopa china Mount Gerizim mangli Varivarāli khorumpaiya kajiwui ningphanin khalei chiwuivang eina Samarianaopa chili Jishuna, maningkho. Mount Gerizim mangli maningmana. Na kazat pam kachivali khorumpai kachiwui tamkachithei kasā kasāna. Varivarāli khokharum kajiwui maramli thukta matheithuakha, ithum hikathāwui theory kachungkha shokpai. Ithumwui Varivarāva mathāmana. Ithumwui Varivarāva, ithumna khorumda khalei Varivarā hiya, ava apam katongali leiya. Thukmeida machuksei. Bible tuipam hina kathāda hāngda khalei khala, khaleilāk khala kaji hi verse 23 li, khamashung eina khokharumabingna Avāvali manglā kala khamashung eina khorumki kaji atam chi rārāli. Chi arui hina, kaja Avāvana ali chithāda khorumngasakngai. Khamashunga khokharum chiya khili kahāng khala jiakha verse 24 li pāluishitakha, Vare hiya manglāna, chieina ali khokharumabingna manglā kala khamashung eina khorum phalungra. Khamashunga khokharum kaji hiya manglā eina khokharum chili kahānglu mo. Manglā eina khamashung tuipā khani hi khamataiya akha ngasāda leida, arui ngathor. Khamashung kaji hi khili refer kasā khala jiakha, Jesus, the truth of God. Varivarāwui mashun, khamashung kaji Jishuna. Khamashung kaji hi khi do thākha Jishuna. The only way to reach the Father. Avāvali vākhavai shongfa akhamang khaleiya chi khipā khala jiakha Jishuna. A khamashungna dala. Chiwuivang eina John li mahāngla. Kachikathāna Avāvali vāhaiakha, "I am the way, the truth, and the life. No man comes to the Father except through me." Iwui eina Avāvali vākapai kho. Kaji kahāngda. Chiwuivang Jishu Khristali kazanga mina Varivarāli khorumkapaina. Khristali makazanga mina Varivarāli khokharumwui khangayam, ringkaphā khorum sālapai. Varivarāli khokharumwui khangayam matheikhuilākmara, experience masālākmara. Khristali matheila thāda Varivarāli phākazatna khokharuma mi, Khristali wuklungli khamayā maleila Varivarali khorumra kaji hi impossible na. That's not biblical. Bible na zāda mahāngmana. Bible na kahāng Jishu Khristali zanghaiya, nana Khristali zangda ngon, nawui wuklungli mahor akhana mahaowa jidai, Manglā Katharana seal sāhaowa jidai. Ephesians chapter 4 wui 30 li pākha, nali Manglā Katharana mahorna mahaowa jimo. Mahorna majina Manglā Kathara nawuili permanently pamhaoda, Manglā china Jishu Varivara, Manglā china Varivara, Manglā mang kaji Varivara chili connect kasāna jidai. Nana Khristali makhuizangrang jiakha, nawui wuklungli Manglā Kathara mapamranga. Thākha na Varivarali khokharumwui khangayam maleilākmara. Varivarali khokharum hiya struggle sāra. Ringkaphā maleimara. Phap matāli toshingra. Ithumna khokharumwui maramli phap tāngui jidai. Khamashung kaji hi Jishu, ali kahāng kho. Jishuli kazanga mibingna khamashung eina Varivarali khorumpai. Maramva Jishu himangna Varivara Avāvali vākhavai shongfana. Nana Khristali mayāda khuisangda ngon, nganākazakla hi theology kho. Nana Khristali da mayā thang hon, Manglā Katharana nali chānrā ngazek thang hon, Manglā Katharana nali conviction, Manglā Katharana nali convict rāsā thang hon, nali rāmatui thang hon, nawui mikli chara tāngaihaowa jidai. Khipāna do chi, thāda lecture kasā, pastor lecture kasā nganā chieina maningdai. Pao khamathā chi shā chieina nali Manglā Katharana knock rāsā jidai, chihānsung da rāho jidai. Nana sāngai chi mashungla da rāngahān jidai. Manglā Katharana nali rāngahān jidai. Convict rāsā ji, divine communicate rāsā jidai. Manglā Katharana nali chihānsung, nana sākahai mirin chi phaningno, nana chithākahai mirin chi phaningno, thuikahai mirin chi phaningungno da tarākha ili machuk ngasak chieina i thuikahai mirin phaninglaga so chok ya Varivara, i yonhaira da ning khangatei. Khipāna do, Manglā Katharana ot rāsai jidai. Number 2 li, Manglā Katharana ot sālaga nana, ot sāphok kahai atam chili nana ning ngateihaiakha, oh, yonhaira da ning ngateihaiakha phālāk haira. Ning mangateithura jiakha nana khalan ngaina. Manglā Katharana nali rāmatuilāka, kha nana khamong mashomana. Chiwui vang eina na Manglā, nawuili Manglā Katharana mazangpamthuwa. Manglā Katharana mazangpamthuda nana Varivarali khokharum atam tharanli Varivarali connect masārarthu. Nana Varivarali khorumching, kha Varivarali khokharumwui khangayam maleilākmana. Varivarali seihā kasāwui khangayam maleimana. Ningyāng khaung maleimana. Seihā sāchinga kha ngahānkāni ka, mangahānkāni do, i phap matāmana. Chihaoda ji. Yang. Aja Varivarali Khristali khuisanglaga khorumda khalei mibing kachungkhana seihā sāshonlala makapen, Varivarali kaphā, Varivarali ringkhangarum ringkaphā, khamathān experience, the joy of salvation leilaga okthuida khalei mi kachungkha lei. Mi kachungkhana Varivarali khorumchinga church li kha Manglā, kachangkhat Manglā Katharana zangkapam maleithuda Varivarali connect masārarthuda, thāda ngasotnaobingli shur kazat thāda ungda thuihaowa. Ava the joy of salvation, mangkhuikhami samkaphang ringkaphā maleimana. Nganālu theology hi, nana Khristali nawui morei katonga chi hāngkaphat atam tharanli nali Manglā Katharana rahikmi jidai. Ithumwui Easter Sunday li ngoi ithum tarali rahikpa chili kahāng maningkho shingra. Manglā Katharana baptizing work of the Holy Spirit, the Corinthians li pākha, Manglā Katharana nali rahikkhami kaja khalei dai. Chi khikhala jiakha ithum mik eina matheipaimana chi. Nana Khristali mayā, Manglā Katharana nali knock rāsā chieina nana, ya, yonhaira da hāng chieina nali Manglā Katharana nawui morei katonga hāngphatlaga Khristali mayā chieina nali Manglā Katharana rahikmihaowa. Mik eina matheipai, khipāna matheipai, Varivarana katheina. Manglā Katharana rahikkhami kaji khili kahāngla jiakha, nali na moreiwui rao sāsai, kha ara nali moreiwui rao masāluimara, moreiwui eina khuiunglaga nali body of Christ, Jishu Khristawui phasā kayā akha ngasāthuingasakhaowa, nali body of Christ li ngarumngasakhaowa. Chili baptizing work of the Holy Spirit hoya. Chiwui thili, nali Manglā Katharana baptize sāhai thili nali Manglā Katharana mahor nama. We're sealed by the Holy Spirit. Manglā Katharana nali mahor khanam, mahor khanam, seal khanam. Ina bank li vālaga lupā thing 10 draw sāke, lakh 2 draw sāke da kavā atam tharanli bank manager na seal akha, okay, draw sāpaira da dang, da namya kupai. Ara namaira hi chānsungwuina, pheisā lakh 2 hi chānsungwuina, khuishok masāko da confirm sāhaira. Nali Manglā Katharana ili mahor nama. Aja eina haophoklaga, chānsungna ning khangatei vang eina, Ana ili shitkasang vang eina ali ina Manglā Katharana rahikmihaira, kala ara a hi awui maningluimana, "You are not of your own, you are mine." Na hi iwuina da mahorna mahaowa jida, Varivara Jishu, Varivarana. Mahor tangda mahor seal ili sākahai atam tharan, i hi ara iwui maningluimana. The Spirit of God lives in me. Manglā Kathara iwuili pama. Nawui phasā hi Manglā Kathara ngasāmkhavai shimna chi na matheimala kaji chi. Don't you know that your body is the temple of the Holy Spirit and the Spirit of God lives in you? Na matheimala, Manglā Kathara nawuili pama kaji, na hi, nawui phasā hi temple, Manglā Kathara ngasāmkhavai shimna chi na matheimala? Da tākahāng chi chiwui vang da. Nali Manglā Katharana seal sāhaoda, ara hi na hi nawui maningluimana, na hi okathui maningluimana, na hi Varivarawui ngasāthuihaowa. Manglā Katharana akshida pamkahai chi shokthuihaowa da mangavāmana. Theology tamsei maningmana, yang ishida thuklāk eina tamsei. Old Testament li kapā atam tharanli nganākazaklu, nganākazaklu. David awungana Psalm number 51 li Bathsheba li morei sālaga, ana ning khangatei atam tharanli ana, "Take not your spirit from me." Ya? Iwui eina nawui Manglā Kathara chi iwui eina makhuithuimihailu da hāngdai. Atam chitharanva Manglā Kathara hi permanently indwell masāsā jila. Old Testament liva Manglā Katharana seal kasā maleisā jila. Manglā Katharana rāra, laga ina morei tarākha sā chieina Manglā Kathara shokthuihaora. Laga Varivarali ning kateila ung chieina Manglā Kathara chi ungpamluira. Kachiwui theology leisā chieina Old Testament liva. Chiwui vang da Davidna, "Take not thy spirit from me." Iwui eina nawui Manglā Kathara chi makhuithuimihailu da seihā sādai. Old Testament atamli ina morei hāngphat kahai jiakha, iwui morei hi pāngmon khareili khuivāra. Pāngmon kharei pa ina reconcile sākhami akha sāda, ina Varivarali direct mangazekpaisā jila. Chieina pāngmon khareili vāhāngra, pāngmon khareina awui shimkhur morei vang yao chi phumira, laga taithatlaga Varivarali chigatmira, laga Varivarawui eina pheokhami chi khuisā. Old Testament li pākha zāda maningmana. Laga chila katharan do, sāching machipai, zingkum makli akshimang, on the Day of Atonement. Varivarali phulaga ning ngateisai jila. Bible li ara New Testament kharā atam tharanli Jishu rākahaiwui thili zatkhana chi ngacheihaowa jida. Jishuna thida hon, Jerusalemwui kachonshim chili rānai kasā chonran chi. Yang, phaningung chang, Good Friday da hon, Jishuna thida hon, "It is finished" da hāngda hon, chonran chi alungthungli ngakaipak tao jida. Pāngmon kharei mangna zangpaisai, kha Khristana cross li thikhaleoda, "It is finished" da Khristana chili awui manglā chi chihomikhaleoda, chonran chi alungthungli pak kaitaolaga khi kahāng do china, china khi signify sāda, "All can come to the Father." Khristana thida honwui eina haophoklaga, you can access to God anytime, anywhere. Varivarali nana chān ngazekpaihaowa. Varivarali nana khorumpaihaowa. Varivarali nana ning ngateipaihaowa. Varivarali nawui morei hāngphatpaihaowa. Kaji chi Khrista rāhaiwui thili ngacheinao jina. Old Testament liva chi mathāsāla. Pāngmon kharei morei hāngphatngailala pāngmon khareina sākhamina da nawui vang. Ara katharan do, mangvang. Church li khorumpai, yangpuili ot sāsāla khanang haola, seihā sākhuipai. Nawui luili vālaga na khanang haola, Varivarali chān ngazekpai. Nawui toilet li pamlaga chān ngazekpai da lei Varivarali, Varivara. Bathroom li Varivara manlaga ya Varivara da chān ngazekpai da lei. From anywhere, Varivarali nana access sāpaihaowa jida. Chi ithumwui vang good news dala. Kha, manglā eina khokharuma kaji pa eina khamataiya kho ishi ngarā. Nana phasāwui ningrin eina khorumakha, Varivarawuili mavāshungmana. Maramva Varivarava manglāna, ali khorum kajiakha, Manglā Katharana nali mahor khanam darkar sāya. Thākha Manglā Katharana nali mahor namngasaksa jiakha kathāra do, khamashung shongfa akhamang lei, chi Jishu Khristali rida khuisangra, Khristali kazang zangkhaleoda nali Manglā Katharana rahikmira, laga chiwui thili Manglā Katharana nali baptize sākahaiwui thili, Manglā Katharana nali mahor namra. Mahor nali namkahai atam tharanli Manglā Kathara hili pamhaowa. Hili pamhaoda ara nana moreili, morei sāluishit kaji atam tharanli, nali chānsung, ning ngateilu, na masāranmana, na khiwui vang eina na morei chi sākhala da nali tuktuk mapampaimada. Pampaila? Khristali khuisangkahaiyabing, nana morei sākha na chingri eina piphupla? Mapiphupmana. Khristali makazanga a chiva, Vareshina chi sāilala, ava morei sālala thāda piphup. Awuili ning kharakta tarākha malei. Thāda church la kāra, seihāla vāsāra, vākhorumra. Laga thāda moreila sāra. Chup chup sāra. Laga morei sāngaiwui vang ning kakatat, ning kachot, kakhanang, guilty kasā maleilākmana, khiwuivang ava Manglā Kathara mapamna, mapamna. Kha Khristali khuisangngaiya iliva, iwui wuklungli Manglā Kathara pamhaida, ina morei vātātung thongwan morei matātungmara majilam ko, ina kahāng. Vareshinaobing, Khristali khuisangkahai miva morei masāluimana kaji maninglākmana, ya? Perfect sāhao kaji maninglākmana. Kha chi kahāng eina morei kateoteo sāpai kajila maningmana. Phap matāngluilu. Khristali zangkahai mi akhava, nawuili Manglā Kathara pamhaoda, Manglā Kathara nali convict sāshona. Nana yonkahai atam tharanli Johnson, na chi khi sāhai do? Na masāranmana sai. Na nguihaira da, da nali ningli papamsak, ning mangateiranglā haira, nali ning kharā khangvai maleimada. Chieina yaruili, ya, yonhaira, ili pheomi khavai, Varivarana pheomi vang seihā sāmilu da kahāng lei. I khalatta, a khalatta, ya, Varivara, i yonhaira da ning khangatei lei. Vareshi kaji hiya, Khristali zangkahai mi ava, Manglā Katharana permanently indwell sāhaoda Manglā Katharana nali morei masāngasakmana jida. Morei sāsālala, kali kathāda tātunghai sālala, ning rākhaowa jida. Mapi mapamngasakmana jida. Ningli chingri kahai maleithuda na ning ngateihaolu, ning ngateihaolu da knock sāshona jida. Chi Manglā Kathara kala. Khristali khuisangkahai mi akhana makhamathā akha ot sāhaosa kaji atam tharanli, nawui tang, nashiwui tangrenli lupā 10,000 haikasā chi, as, ishāvāwui pheisāna wo kha, khuisi kha makhuisi do, da khuikhavai vāsā chieina, as, kachangkhatta khali hiya maphāmada ya, da phaningakha chi Manglā Katharana nali khamatui dala. Shuikhangasai ot sāhaosa kaji atam tharanli, as, kachangkhatta hi Varivarana mamayāmada ya, da phaningungai jiakha, chili nali Manglā Katharana pamhaoda Manglā Katharana nali remind kasā dala. Kha nana resist sāhaipai jila, ai, khim namai, thāda sāhaosa pai, thāda khuihaosa pai, da khuihaipaiya, chida ngakaishihaipaiya. Varivarana nali vaorālā ko, Varivarana nawui wuklungli kasirlā ko, masāpaimana. Mina sālala nava masālu da hānglāka, kha nava sāhaowa, nana ngakaishihaowa. Khiwuivang, nawui phasāwui ningkachāng pa china henmeikharhaowa. Chieina morei boom da zanghaiwui thili, ah, Varivara, khiwuivang sāsākhala da chapa. I khiwuivang sāsā do da ungchapdala, tātunghaiwui thili. Phasāwui ringkaphā chi sākupkahaiwui thili, ya, Varivara yonhaira, chapdala. Chieina iwuili leida khalei Manglā Kathara ili nana grief sāngasakngaipai jimo. Manglā Katharava shock kahaiva maning jidala. Permanently indwell sāhaida nana Khristali khuisangna hon, zangpam kahaina, indwell sāhaina Manglā Kathara permanently zangpam kahaina. Kha Manglā Kathara ili nana wukkhanang ngasakngaipai jida. Athang J.B. Philip na kahāng chi jidala. Nawui phasā hili vacuum space akha lei ko. Chili Manglā Kathara eina chipemra ka, Manglā makathara, makathara Manglā eina chipemra khala kaji hi nawui decision na. Rick Warren na awui Purpose Driven Life li kapikahai statement akha, J.B. Philip li ngaruida. Ithumwui phasā hili shangkha khani pammi jida. Wuklung hili. Akhana shangkha kachara, akhana shangkha kazika da pammi ji. Nana kacharali kashak kazā yang eina mizākha, kachara pa hi hakkhangai hakra, pangngai pangra, kazik pali ana makai, makai thāthaora. Kha nana kazik pali kashak kazā yang eina sāmi yang eina mishaiakha, kazik pana hakkhangai hakra, kateo pa china teongai, kaongai, kachara pa china kaongai kaora, laga kachara pa pangshap mashokramra, makai shaihaora, shai thāthaora. Chithei chi. Aja nawui wuklungli shangkha khani pamda khuisa, illustrate kasāna. Shangkha kachara pa chili Varivarawui Manglāna jihaosana, praman sāda. Manglā Katharawui darkar kasā, Manglāwui kashak kazā, Bible kapā seihā kasā, mida leilakha eina nana panglāk eina okthuira. Kha nawuili Manglā Kathara pali kashak kazā mamila, makathara Manglā kazika shangkha pa chili yang eina nawui khalei leilan haisanglaga chishailaga, phasā phāngasakakha ana thaongai thaora, pangngai pangra, ana pangshap nali ana mungthuihaora. Nawui Manglā Kathara pa grief sāhaora. Chiwuivang eina, do not grieve the Holy Spirit. Manglā Katharali makhanang ngasakalu da kahāng chi chiwuivang kahāngna. Ishi ngarā, Prohova Manglā manga. Manglā Kathara nawui wuklungli leingasaka jiakha hāngda khalei gospel hili shitsanglu. Gospel jiakha khi do? Jishu. Jishuli khuikasang maningla Vareli makhorumpaimana. Khristali khuisang kaji eina Manglā Kathara nali mahornamki kajina. Manglā Kathara nali baptize sāki kajina. Manglā Kathara nali zangpamhaoki kajina. Permanently indwell sāki kajina. Manglā Kathara mapamranglaga nana Vareli connect masākhuipaimana. Khiwuivang? Vareva phasā mavaimana. Ava manglā mang chi Varivarana. Manglā eina khokharum kaji hi Varivarana ningkachāng, Varivarana sāngasakngai akhana. Khristali mazangranga jiakha, nawuili Manglā Katharana kapam maleimana. Thākha, Manglā Katharana nawui wuklungli mazangmana jiakha, mapammana jiakha, Manglā Katharana mahor manamranga jiakha, na morei kasāli mangacheemara, na Varivarali khokharumwui khangayam maleimara. Kha nali Manglā Katharana pamhaira jiakha, morei kasā ngacheelākra. Sāhailala kali kathā vātātunghailala, ya Varivara da ning ngateilaga, nganingkāluira, zatluira. Kala Varivarali khokharumwui ringkaphā, Varivarali seihā kasāwui ringkaphā khangayam kachungkha leira. Tangkhul Baptist Church Checkon li rākāda khaleiya yaonao saikora, Varivarali manglā kala khamashung eina khorum theikhavai, ithum Jishu Khristali mayāda, mirin hi Khristali misangda okthuisersa kaji arui ngathor hāngkhangaina, Varivarana somiranu. Amen.